أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا وثمرة فؤادنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу, гьюрметли къардашларым, Аллагьу Таала бугюн мажлисибизни Аллагь къабул этсин. Шунда айтылынажакъ чакъы затлар булан амал этмеге, пайдаланмагъа Аллагь бизге, барыбызгъа да гюч, къуват, тавфикъ берсин. Къардашларым, бугюн мен сизге сёз берген эдим Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны уьстюне, Мадинада къабургъа зияратына бармакъгъа бизге болагъан саваплар, даражалар, сыйлылыкълар, алимлер шону гьакъында не айтгъан, ярайгъан затмы, ярамайгъан затмы, барса яхшымы, не сёйлеген Къуран, гьадис шону гьакъында. Аявлу къардашларым, дюньядагъы дёрт де мазгьабдагъы бары да уллу алимлер, бары да ижмаъул улама, имам Навави эсгерген алимлени ижмаъы бар деп. Ижмаъ деген зат, бары да алимлер бир йимик сёйлеген сёз. Бир йимик, бир алимлер барысы бир сёзню сёйлеген заманда, о сёз осал сёз болмай, къатты сёз бола. Англаймысыз? Шариат дёрт затны уьстюне къурулгъан: Къуран, гьадис, ижмаъ, къияс. Ижмаъ деген заманда алимлер бары да бирлешип, масъаланы ортагъа сала, шону аталай, аталай туруп, шогъар шариат не гьукму бергенин токъташдыра. Англашыла чы, шогъар шо Къуран, гьадисден сонг ижмаъул улама уллу къатты далил бола шариатда. Шолай ижмаъул улама бар деп айта имам Навави, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламны къабурну уьстюне бармакъ, зиярат этмек Аллагьгъа инсанны ювукъ этеген ибадатларында да инг де гючлюсю, сыйлысы деп айтып. Инсанны Аллагьгъа ювукъ этеген къурбатлардандыр. Аллагьгъа инсанны ювукъ этеген, Аллагьу Таала оьзюнден табалакъ Аллагьны алдына гелгенде рагьму булан къарайгъан шолай сыйлы амалдыр Пайхаммарны уьстюне зияратгъа бармакъ. Огъар далиллер бармы десе, кёп зат далил. Барын айтып да болмайбыз, шолардан бир нечелерин эсгерербиз. Барын айтабыз десек, 10 дарс къурсакъ да битмежек. Имамларыбыз, дёрт де мазгьабны имамлары Къурандан, гьадисден огъар не якъдан да огъар ишара этеген затны сёйлей турса, кёп зат. Бугюн бир-бир адамлар бар, чыгъып йиберип, телевизорлардан, интернетлерден, инстаграмлардан сёйлей, я халкъгъа не болгъан деп айта, айып эте халкъгъа, бусурманлагъа. Мадинагъа баргъандокъ чабасыз дей Пайхаммарны уьстюне зияратгъа, айып эте. Чабасыз дей Пайхаммарны уьстюне. Субгьаналлагь, шо даражагъа тюшюп тура. Адамланы адашмакълыгъы гючлю болгъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа мавлет охума ярамай, салават салма ярамай. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ата-анасы жагьаннамда яллай. Пайхаммар олай, пайхаммар булай. Айта, айта туруп, зияратгъа чабасыз деп шону да кёп гёре. Субгьаналлагь. Не къасты бар бу адамланы, не мурады бар? Олар сюе бизин Пайхаммардан арек этмеге. Шо къавум бусурманланы Расулуллагьдан арек сакъласа, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны юреклерде муъминлени сюювюн тайдырып бажарса, шолай халкъ булан сюйген якъгъа бакъдырмагъа енгил бола, тынч бола. Сюювю ёкъ адамланы. О саялгъа болгъан чакъы Расулуллагьгъа байлавлу этеген затлардан арек этмекдир олай адамланы мурады. Гьали энни къарайыкъ Къурангъа. Къуранда Есибиз айтгъан затланы, сёзлени тюз англасакъ, янгыз Къуран бизге таманлыкъ эте, къардашлар. Къуранда Аллагьу Таала жалла жалалугьу Суратун Ниса 64-нчю аятында айта. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. Эгер де о бусурманлар оьзлени нафсларына зулмулар этген вакътисинде, гюнагьлар кёп этип, оьзлер оьзлеге зулму этген адам бола, къачан гюнагьлар этген адам. Сени гюнагьынг кимге зарал эте? Сагъа зарал эте. О саялгъа гюнагь этген адам оьзюгер зулму этген адам деп саклай. Ону этген гюнагьы Аллагьгъа гьеч зат булан зарал этип болмай о гюнагь. Не Аллагьны оьрлюгюн, уллулугъун артдырмай, не кемитмей. Гюнагьны заралы кимге къайта? Инсангъа, оьзюбюзге къайта. О саялы Аллагь айта, жалла жалалугьу, эгер де олар, ай, олар кимлердир? Бусурманлар. Оьзлени нафсларына зулму этген заманда, ай, гюнагьлы болуп, аси болгъан вакътисинде, جاءوك, сени янынга олар гелген эди буса. Сени янынга олай бусурманлар гелген эди буса. Къачан гелген эди буса? Сав заманындамы? Оьлгендеми? Аллагьым, не айтасан? Сав заманында гелме герекбизми, оьлгенде? Ёкъ. Аллагь эсгерген, сени уьстюнге гелген эди буса. Тафсир этеген алимлер айтгъан, бу ерде Аллагь жалла жалалугьу, Расулуллагь сав болмакълыгъында, дюньяда яшайгъан, дюньядан айрылып гетмакълыгъында айырмагъан дей, теппе-тенг къойгъан дей. Дюньядагъы вакътисинде, дюньядан гетген сонг да. Башгъа тюгюл, мунда эсгермеген Расулуллагь сав заманында деп айтып, хас этмеген. Англашылды чы? Хас болмагъан сонг эки де якъгъа тие. Дюньяда сав заманында да, гетгенде де, башгъа тюгюл. Эгер де олар оьзлени нафсларына зулмулар этген заманда, جاءوك, олар сени уьстюнге гелген эди буса. Гьа, гелдик. Я Расулаллагь, уьстюнге гелдик. فاستغفروا الله. Сени уьстюнге де гелип, Аллагьдан олар тилеген эди буса, Аллагь оьзлерден гечсин деп айтып. واستغفر لهم الرسول. Оьзлер учун элчи Мугьаммад пайхаммар да тилеген эди буса шо адамлардан, Аллагь, шулардан геч деп айтып. لوجدوا الله توابا رحيما. Шексиз табажакъ эди Аллагьны توابا, гечивчю болуп, رحيما, рагьмулу болуп. Гёрдюгюзмю? Аллагьу Таала бизге, муъминлеге айта: оьзлеригизге, нафслагъа гюнагьлар этип, аси болуп, гюнагьларыгъыз кёпге болгъан заманда, пайхаммарны уьстюне, къабуруна зияратгъа да барып, ол дюньядан гетген буса, сав заманында, сав заманында барар эдинг. Дюньядан гетген буса, дюньядан гетген сонг да барар эдинг. Неге? Неге тюгюл эсе, Расулуллагьгъа дюньяда оьлмакълыгъы да, сав болмакълыгъы да теппе-тенг. Расулуллагь бугюн де, бу сагьатда да къабурунда савдур. Тиридир. Имам Насаи гелтирген, имам Ибну Мажагь гелтирген Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислерин. Расулуллагь айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «الأنبياء أحياء في قبورهم يصلون». Пайхаммарлар бары да савдур. Оьзлени къабурларында намазлар къылып турадыр. Пайхаммарлар сав. Олар инсанлагъа болмагъа гелеген шо оьлюм, оьлюм гелген, гелсе де, Аллагь азза ва жалла оланы къабурну ичинде айрыча сакълагъан Аллагь оланы. Сав кюйде, тири кюйде, оьзю ругьлар, пайхаммарланы къайры, башгъа муъминлени ругьлары да оьлмей чи. Биз акъиданы китабын охудукъ чу. Акъиданы китабында не деп айтгъан эди? «وخلق الأرواح للبقاء». Аллагь муъминлени, инсанланы, ер юзюндеги бары да халкъны жанларын яратагъан заманда яратгъан дагъы оьлмежекге. Ругьлар оьлмей. Адам оьлдю деген заманда, ону маънасы тюгюл ону жаны оьлдю деген зат. Жан эт кесекге гирген эди, къаркъалагъа, вакътиси гелгенде Аллагь малайикни йиберип чыгъарды эт кесекден жанынгны. Шо жан бу сагьат барзахда, саппа-сав. Шо адамны къабуруна барып сен салам берсенг, шо жаны шо сагьатына етише къабургъа, сени саламынга жавап къайтара дей, Пайхаммар айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Жан оьлген буса, нечик жавап къайтарып бола? Нечик къабуруна гелип бола? Гелген адамны нечик танып бола? Сиз дюньяда оьзюню таныйгъан бир адамны, сиз къабуруна барып шогъар салам берсегиз, шо сизин таныма да таный, сизинден йыбана дей, сююне дей шо адам. Токъташгъан гьадис. Гьа, гьали энни, къардашларым, не болду? Буну маънасын биз англайгъан кюйде алдагъылар да англагъанмы, англамагъанмы? Дёрт де мазгьабны имамлары Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны зияратыны, зиярат этмакълыкъны сыйлылыгъыны гьакъында сёйлеген ерлеринде барысы да гьажны китапларында, бары да гьажны китапларында айрыча ахырында бёлюк бар. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къабуруна зияратгъа бармакъны сыйлылыгъы, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны межитинде намаз къылмакъны сыйлылыгъы деп бары да гьажны китапларында бар. Къардашларым, Расулуллагьны къабуруна зияратгъа бармакъ гьажгъа байлавлугъу ёкъ. Ону байлавлугъу бар муъминлени иманына, сюювюне. О сюювню рукнусундан пайхаммарны сююп, къабуруна зияратгъа бармакъ. Гьаж булан ону аралыгъы ёкъ. Тек амма гьажгъа баргъан заманда Мадина Маккадан ювукъ экенге, шонда бармай гетмек муъминлеге уллу айып. Шончакъы ювукъсан пайхаммардан, саллаллагьу алайгьи ва саллам, шогъар бармай гетип къалма яраймы? Сен чи сюемен деп айтасан, сюннетин юрютемен деп айтасан. Сен чи сен сюйген адамны къабуруна гелип турасан. Оьзю гьадислерде бизге етишген, йыракъдан туруп магъа салават салгъан заманда малайиклер магъа етишдире. Мени къырыйыма гелип салам берсегиз, мен эшитемен, магъа Аллагь жанымны къайтара, мен сизге жавап беремен, дей пайхаммар. Тувра жавап беремен, дей. Сиз мени къырыйыма, къабурума гелип салам бергенде. Саллаллагьу алайгьи ва саллам. О гьадислени эсгережекбиз, ким гелтирген, не гьадис экенни. Гьали энни, къардашларым, гёрдюгюзмю? Расулуллагь, саллаллагьу алайгьи ва саллам, ону уьстюне бармакъ дюньядан гетген сонг да сав заманында йимик гьисапланагъан гьадислер гележек бизге дагъы да гьали дарсыбызда, иншааллагь. О саялгъа шу Къуран аятны, биз охугъан Къуран аятны алдынгъылар нечик англагъан, шу гьажны китапларында, зияратны сыйлылыгъын эсгереген ерлерде бары да уллу имамлар, Ибну Гьажарлар, имам Нававилар, бары да дёрт де мазгьабны уллу имамлары эсгерген бир хабарны эсгерейим. Имам Утбийден гелген. Токъташгъан. Бары да муну имамлар, имам Суютий, башгъалар да токъташдыргъан болгъан хабар деп айта. Ялгъан хабар тюгюл, герти болгъан иш. Ону болмакълыгъында, ону хабарны гертилигинде токъташдыра, бары да имамлар огъар инанып, оьзлени китапларында муну эсгерген, бу хабарны. Имам Утбий айта: كنت جالسا عند قبر النبي صلى الله عليه وسلم فجاء أعرابي. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къабуруну къырыйында олтуруп тура эдим бир гюн, деп айта. Гелди, дей, бир авлакъда яшайгъан арап гелди, дей, бир. Бу арап гелип, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къабуруну алдында да токътап айтды, дей: السلام عليك يا رسول الله. سمعت الله يقول. Аллагьны саламы болсун сагъа, эй Аллагьны элчиси. Мен эшитдим, Есим Аллагь Къуранда айтагъанын эшитдим. بسم الله الرحمن الرحيم. Шу мен алда охугъан аятны охуй тура бу арап. ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. Мен Аллагьны эшитдим. Аллагь Къуранда айта: эгер де олар оьзлени нафсларына зулму этген заманда сени къырыйынга олар гелген эди буса, Аллагьдан гечмекни де тилеген эди буса, олардан гечмекни де Аллагьны элчиси Мугьаммад пайхаммар сен де тилеген эдинг буса, олар табажакъ эди Аллагьны бек гечеген болуп, бир рагьмулу болуп. Шулай эшитдим, дей, Аллагьны Къуранда айта туруп. Гьали бу арап айта тура, пайхаммарны къабуруну къырыйына эретуруп. Къарагъыз. وقد جئتك مستغفرا من ذنبي. Мен гелдим сени янынга, оьзюм этген гюнагьлардан гечмекни тилей туруп. مستشفعا بك إلى ربي. Сени шафагьатчы этип тута туруп мени Есим Аллагьгъа. Сен мен саялы шафагьатчы болуп, мен саялы Аллагьдан тилесин деп айтып, Аллагь мени гюнагьларымдан гечсин деп. Сени шафагьатчы тутмагъа гелгенмен деп айтгъан. ثم أنشأ يقول. Сонг шиъру охугъан арап тилде. Къарагъыз. يا خير من دفنت بالقاع أعظمه، فطاب من طيبهن القاع والأكم. نفسي الفداء لقبر أنت ساكنه، فيه العفاف وفيه الجود والكرم. أنت الشفيع الذي ترجى شفاعته على الصراط إذا ما زالت القدم، وصاحباك فلا أنساهما أبدا، مني السلام عليكم يا ما جرى القلم. Расулуллагьны къабурунда шу аятны да охугъан, оьзюню гюнагьларындан гечмекни де тилеген, сонг шу назмуну охугъан. Гьей, олай адам оьзю гёмюлген олай ерде оьзюню мен сыйлайгъан. Ай, сыйлы Мадинада гёмюлген, гьей, сыйлы адам. فطاب من طيبهن. Шу сен гёмюлген шу Мадинаны, шу сен гёмюлмеклигинден бары да эки ягъындагъы Мадина шагьарны тав-ташлары да, барына да баракат тюшдю. Арив болду, сыйланды. Мени нафсым къурбан болсун сен оьзюню ичинде гёмюлген къабургъа, мени нафсым къурбан болсун. О къабурну ичинде бар яхшылыкъ, рагьмулукъ, сыйлылыкъ, чомартлыкъ. Сенсендир шафагьатчы, оьзюню шафагьатын муъминлер къаравуллайгъан, къыямат гюн сырат кёпюрден адамланы аякълары тайгъалайгъан гюн оьзюнгден сен шафагьат этер деп айтып умутлайгъан. Сени эки де ёлдашынг, Абубакар, Умар асгьабаны айта тура. Сени эки де ёлдашынг, мен оланы бир де унутмайман. Менден салам болсун сизге къалам язылгъан чакъы заман. Лавгьул Магьфузда къалам не чакъы заман, къыямат гюн болуп токътап къалгъынчагъа, шончакъы заман сизге менден салам болуп турсун. Гёрдюгюз, нечик арив назму сёйлеген. Имам Утби эшитип тура. Бу арап гелип, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къабуруну къырыйына шу сёзлени айта турагъанын эшитип тура. ثم انصرف الأعرابي فغلبتني عيناي. Шу арап бурулуп гетди дей Пайхаммарны къабуруну къырыйындан шу сёзлени де айтып. Мени эки де гёзюме бир авур болуп, бир юхугъа тартды дей мени. Шу ерде бир къалгъыдым дей. Къалгъыгъан заманда فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммарны гёрдюм дей тюшюмде. فقال, магъа Пайхаммар айтды дей, саллаллагьу алайгьи ва саллам: يا عتبي، ألحق الأعرابي وبشره بأن الله تعالى قد غفر له. Гьей, Утби, сен барып, шу арапны артындан етиш, сен шогъар хабар бер, Аллагь оьзюню бары да гюнагьларындан гечди деп айт. Машаллагь. Гьа? Не этген арап? Аллагьу Таала Къуранда айтгъан шу аят булан амал этген. Пайхаммарны къырыйына да гелген, ону арагъа салып да Аллагьдан гечмекни де тилеген Пайхаммар: «Мен сагъа тилеймен, сени шафагьатчы этип тутаман, мен сагъа гюнагьлардан геч деп тиле, Есим Аллагьдан», — деп де айтгъан, гьа? Шо сагьатына гёзлери юмгъандокъ, Расулуллагь тюшюнде де ёлугъуп айтгъан: «Тез етишип, етиш шу арапны артындан, тез етиш, сююнч хабар бер огъар, Аллагь оьзюнден гечди», — деп айтып. Утби, бу китапда гелмей, башгъа китапларда геле, мен тез-тез алгъасап чапдым дей, о арапны дёрт де якъда къарап изледим дей, табып болмадым дей, сююнч хабар бермеге. Шолай, къардашларым, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам, биз билебиз токъташгъан гьадислерден, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «حياتي خير لكم تحدثون ويحدث لكم، ووفاتي خير لكم تعرض علي أعمالكم، فما رأيت من خير حمدت الله، وما رأيت من شر استغفرت لكم». Бу гьадисни имам Тирмизи гелтирген, токъташгъан гьадис деп, имамлар бугъар гьукму этген токъташгъан гьадис деп. Расулуллагь айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Мени яшамакълыгъымда сизге ону ичинде уллу яхшылыкъ бар», — деп айтгъан. Неге? Сиз, мен яшагъан чакъы заман сизге Къурандан Къуран геле, вагью геле, Жабрайыл малайик тюше, соравларыгъызгъа жавап геле. Сиз сёйлейсиз, сизге хабарлар геле Аллагьдан. Ва мени дюньядан гетмеклигимде сизге уллу яхшылыкъ бар деп айтгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны дюньядан гетмекликде умметге не яхшылыкъ бар? Неге тюгюл эсе, алдынгъы умметдеги пайхаммарлар дюньяда сав къалып, уммети асилик этген заманда башлап умметин гьалек эте болгъан. Пайхаммарлар халкъыны къоюп чыгъа болгъан, сав къала болгъан. Лут пайхаммар, Салигь пайхаммар, башгъа Гьуд пайхаммар, башгъа-башгъа пайхаммарлар не болду? Умметлери гьалек болду, пайхаммарлар сав къалды, бир аз адамлар бар. О саялгъа умметин гьалек этмей, пайхаммарын Аллагьу Таала умметин сав-саламат къоюп гетмеклиги умметге рагьмат. Дагъы да умметге, бизге рагьмат, пайхаммар айтагъан алайгьиссалату вассалам сёзню маънасы: «Мени сизге гетмеклигимде уллу яхшылыкъ», — дей. Неге тюгюл эсе, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам бугюн болгъунча сав къалгъан эди буса, 1400 йыллардан да артыкъ огъар тюшюп туражакъ эди Жабрайыл малайик, тюгюлмю? Тюшюп туражакъ эди Къурандан аятлар. Адамланы авзулары токътамай, даим соравлар бере, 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 бере туражакъ эди. Къурандан гьукмулар, борчлар гелип туражакъ эди 1400 йылны узагъында. Адамлар ончакъы затны юрютюп де болмай, не этегенин де билмей, гьайран къалып, гьар кимни бир сораву саялы гьукмулар къатты-къатты бола туруп, инче-инче бола туруп, халкъгъа къыйынлыкъ тюшежек эди. Расулуллагь айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Мени гетмеклигимни ичинде де уллу яхшылыкъ бар сизге». Енгиллик. Гьали энни дагъы да къарагъыз. «تعرض علي أعمالكم». Сизин бары да амалларыгъызны магъа гёрсете. Я Расулаллагь, бирлер айта, сен оьлгенсен деп. Сен бир затны да билмей, эшитмей, не болуп турагъанны да англамай деп айта, я Расулаллагь. Олагъа не айтасан? Расулуллагь олагъа айта: «تعرض علي أعمالكم». Сизин амалларыгъызны магъа барысын гёрсете дей. «فما رأيت من خير حمدت الله». Малайиклер айта: «Я Расулаллагь, палан гишини уланы паланча атыбызны да тутуп, барыбызны да айта, бугюн шунчакъы яхшылыкъ этди, шунчакъы яманлыкъ этди». Савлай умметин хабарын гьар кимни айрыча малайиклер пайхаммаргъа хабарыбызны етишдире. Биз не этип турагъанын Расулуллагьгъа гёрсете. Расулуллагь сав, тири, оьлмеген, къабурунда намаз къылып тура, умметине не болуп тура буса, бары да затны биле. Бизин юреклерибиз оьлген пайхаммар булан тюгюл байлавлу, бизин юреклерибиз сав пайхаммар булан байлавлу. Оьзю къабурну ичинде саппа-сав болгъан. Сизин амалларыгъызны магъа гёрсете дей. Амалларыгъыздан яхшы амаллар гёрсем, Аллагьгъа макътавлар этемен дей. Сююнемен, шат боламан дей. Сиз биригиз бир яхшы амал этсе, магъа шо амалны, яхшы амалыгъызны гёрсетсе, мен сююнемен дей. Аллагьгъа макътавлар этемен дей. Эгер де мен бир яман амалыгъызны гёрюп къойсам, яман амал етишсе магъа, Аллагьдан тилеймен дей, сиз учун Аллагь гечип къойсун сизден деп. Я Расулаллагь, не артыкъдыр сени рагьмунг. О саялы бугюн де биз учун Расулуллагь дуалар эте. Геч деп тилей. Бу гьадис далил тюгюлмю, къардашлар? Къабурну уьстюне зияратгъа баргъан гишини огъар малайиклер де етишдире буса, бары да бизин амалларыбызны гёрсете буса, бугюн де Расулуллагь биз учун къабурунда туруп да дуа да эте буса, гечмекни де тилей буса, къабурну уьстюне барып бирев саламны берген заманда: «Аллагьым, мени гюнагьларымдан геч. Я Расулаллагь, тиле Аллагьдан, Аллагь менден гечип къойсун», — деп пайхаммаргъа тилесенг, Аллагьдан тилесин деп айтып, сени гюнагьларынгдан гечмекге, иншааллагь, гечивчю, рагьмулу болуп табарсан дей Аллагьны. Амма, къардашларым, адамны бир затны терс англагъан заманда, терс англамакълыгъындан нечакъы уллу балагьлар тюше. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам токъташгъан гьадиси бар. Югенлер, атлар онгарылмас, югенленмес. Инсан атларын, гьайванларын югенлендирип, машинлеге минип, самолётлагъа минип, сапаргъа чыкъмас уьч межитден къайры деп айтгъан. Уьч межитден къайрыгъа инсан сапаргъа чыкъмас деген. Уьч межитден къайры сапаргъа инсан чыкъмас деген заманда, шу гьадисни терс англамакълыгъындан умметге балагь гелтирип тура бугюнлер. Айта, пайхаммарны уьстюне зияратгъа барма ярамай. Ва неге ярамай? Пайхаммар гьадисинде айтгъан не, уьч межитден къайры ерге барма ярамай. Сен барамысан не Мадинагъа? Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны межитинде намаз къылса, 1000 керенге зувабы арта, шо намазны къыламан деп айтып бармагъа ярай. Зияратгъа ярамай дей. Я ону къайдан алдынг, зияратгъа ярамай деп? Расулуллагь айтып тура чы дей, сапаргъа чыкъмакъ ёкъ уьч межитден къайры затгъа. Олай болгъанда межит учун, намаз учун чыкъма ярай, сапар, зияратгъа ярамай дей. Я токъта, токъта. Сен о зиярат, сапар деген затны къайдан алдынг, оьзюнг ойлашып къошгъан турамысан? Бу гьадисде зияратгъа барма ярамай, межитлерден къайры деп айтгъан зат сёз бармы? Къабурну уьстюне барма ярамай деген сёз бармы? Араб тилде правило бар. المستثنى يكون من جنس المستثنى منه. Не затдан исключение этиле буса, шо затдан бола дей исключение этилеген оьзю заты да. Сиз сапаргъа чыкъмагъыз уьч межитден къайры деген заманда, ону маънасы, башгъа межитлеге, шо межитлерде намаз къылсам, зувабы кёп болажакъ деп айтып сапаргъа чыкъмагъыз. Шолай чыгъа бусагъыз, шу уьч де межитге чыгъыгъыз деген. Межитлеге, башгъа межитлеге сапаргъа бармагъыз, намазны савабы артыкъ болмакъны умут этип, шу уьч межитден къайры деген маъна дей бу гьадисни маънасын алимлер чече. Неге? Кроме трёх мечетей деп айтагъан заманда, межитлеге бармагъыз уьч межитден къайры деп айтып тюгюл эсе, маъна болуп болмай. Олай болса, уьч межитден къайры дагъы сапаргъа чыкъма ярамай буса, биз англама герекбиз, дос-къардашынгны уьстюне зияратгъа барамысан бир юртгъа, бир ерге, шо сапаргъа да чыкъма ярамай. Неге, бу гьадисни шолай англай бусакъ, къабургъа зияратгъа барма ярамай деп. Ону англама герекбиз, ол къабургъа зияратгъа барма, оьзю ойлаша тура чы ону, оьзю къоша тура. Уьч межитден къайры сапаргъа чыкъма ярамай деген адам къоша тура, къабургъа зияратына барма ярамай пайхаммарны деп, оьз янындан. Ва олай ярамай буса, дос-къардашынг буса зияратгъа барма да ярамай. Бир ерден, бир шагьардан бир шагьаргъа илму охумагъа, талап этмеге барма да ярамай. Гьалал савдюгер учун сапаргъа чыкъма да ярамай. Бу гьадис айтгъан сагъа, барамысан сапаргъа, биргине бир межитге, уьч де межитге, Макка, Мадина, Масжидул Акъса, шулагъа барма ярай, дагъы бир сапар да ярамай деп англама герекбиз, олай англай бусакъ. Ёкъ. Олар англама сюе, бары да затны ярата. Пайхаммарны къабуруну уьстюне зияратгъа барма ярамай деп тута. Ону къайдан алгъансан? Бу гьадисде о маъна ёкъ. Негер халкъны башын чырмай, негер халкъны башын алдата? Шу гьадис булан зияратны гери ура, къардашларым. Шу гьадисни тутуп, далилге зияратны гери ура. Шунда зияратны гьакъында бир сама сёйленген сёз бармы? Къабурну уьстюне зияратгъа барма ярамай деген сёз бармы? Ёкъ чу. Гьа, не болду муну маънасы? Халкъны башын булгъай. Англамайгъан адам бар я, тюз айта чы, сапаргъа чыкъма ярамай уьч межитден къайры. Межитде, пайхаммарны межитине намаз учун барма ярай, зиярат учун ярамай. Муна гьана чы гьадисде муну гелтире. Англамайгъан адам бар я, тюз айта бугъай, вай, я, гёремисен, бу гьадисни билеген адам, биз гьали болгъунча адашгъан экенбиз деп эсине гелме башлай. Сонг да, къардашларым, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню гелтирген гьадислерин эсгердик чи. Имам Муслим гелтирген, имам Агьмад, имам Ал-Багъави, «Шаргьу Сунна» деген китапда да гелтирген имам Багъави, башгъалар да гелтирген Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисин. «مررت على موسى وهو قائم يصلي في قبره». Миъражны гечесинде, Исраны гечесинде мен оьтюп бара эдим дей Муса пайхаммарны къабуруну уьстюнден. Муса пайхаммарны къабуруну уьстюнден оьтюп бара эдим дей. Маккадан Масжидул Акъсагъа гече барагъанда, шо ёлумну уьстюнде Муса пайхаммарны къабуру бар эди. Шону къабуруну къырыйындан оьтюп бара эдим дей. Имам Муслим токъташдыргъан герти гьадис. Не дей? Муса пайхаммар алайгьиссалам къабуруну ичинде эретуруп, намаз къыла туруп тапдым дей. Миъражны гечесинде. Исраны гечесинде. Гёрдюгюзмю? Къабурунда эретуруп, намаз къыла туруп тапдым дей. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам гьадисин эсгерген Агьмад, имам Агьмад радияллагьу ангьу, بسند صحيح, токъташгъан иснады булан, أن النبي صلى الله عليه وسلم لما خرج يودع معاذ بن جبل إلى اليمن قال له: يا معاذ، إنك عسى ألا تلقاني بعد عامي هذا، ولعلك أن تمر بمسجدي هذا وقبري. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Муаз асгьабаны Йеменге йибереген заманда халифа этип, ону булан савболлаша туруп айтгъан болгъан: «Я Муаз, болма бола, олай болуп къалма имканлыкъ бар. Гьали сен энни гетгенден сонг Йеменге, биз бугюнден сонг дагъы ёлукъмажакъбыз. Сен Йеменден дагъы гезик къайтгъан заманда сен мени межитимни де, мени къабурумну да алдындан оьтежексен», — деп айтгъан. Мени къабурум деп де эсгере тура чы Пайхаммар. Ону алдындан оьтежексен деп айта. Къабурун оьзюню эсгере тура, онда Муаз гележегин, къабурун уьстюне зиярат этежегин, Муаз гележек заманда къайтажагъын Макка, Мадинагъа, Пайхаммарны оьлюп табажагъын билдире тура. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам. Къарагъыз гьали, гьали эсгерейик Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан гелген гьадислени, зияратгъа баргъан гишиге болагъан савапланы. Бу гьадис حديث حسن أو صحيح. Бу гьадисни гелтирген имам Дарукъутни, имам Байгьакъи, Ибну Умардан радияллагьу ангьу, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «من زار قبري وجبت له شفاعتي». Ким мени къабурум уьстюне зияратгъа гелсе, мени шафагьатым шогъар борч болажакъ деп айтгъан. Машааллагь. Къардашларым, гьар намаздан сонг: «Аллагьым, бизге Расулуллагьны шафагьатын насип эт», — деп тилейбиз чи. Бизге Пайхаммар сююнч билдире тура: «Ким адам мени къабурум уьстюне зияратгъа гелсе, мени шафагьатым борч болажакъ», — деп. Алимлер бу гьадисни де гелтирип айта, бу гьадисни ичинде муъминлеге эки сююнч бар дей. Биринчи сююнч: Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къабуруну уьстюне зияратгъа баргъан адам, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю шафагьат этежек къыямат гюн. Биревлеге о шафагьатгъа къалмажакъ. Тангала къыямат гюн алимлени, валилени, гьажгъа баргъанланы, къазават агьлуланы, тюрлю-тюрлю дос-къардаш бир-бирине этеген шафагьатлары бола чы. Амма ким адам Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къабуруну уьстюне зияратгъа барса, Расулуллагь айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Ким мени къабурумну уьстюне зияратгъа гелсе, мени шафагьатым шогъар борч болажакъ», — дей. Мени шафагьатым. Расулуллагь оьзю шафагьат этежек. Биринчи сююнч. Экинчи сююнч. Шо адам оьлеген заманда, дюньядан гетеген заманда, бусурман болуп, иманда тюгюл эсе оьлмежек. Альгьамдулиллагь. Расулуллагьгъа зияратгъа баргъан адам имандан тюгюл эсе оьлмежек. Имандан оьлмакълыкъгъа сююнч дей. Неге? Пайхаммар айтып тура буса дей, мени къабурумну уьстюне гелген гишиге мени шафагьатым борч бола деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны шафагьаты борч болуп болмай дей, оьлеген заманда динден чыгъып, ислам динден чыгъып оьлген адамгъа. Пайхаммарны шафагьаты борч болгъан адам оьлеген заманда бусурман болуп оьлмеге де герек, ва Пайхаммарны шафагьаты да оьзюне етишме герек, иншааллагь. Гёрдюгюзмю? Аллагь насип этсин барыбызгъа да, къардашлар. Дагъы да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисин эсгере имам ат-Табарани, имам Дарукъутни, оьзгелер де эсгерген, Ибну Умардан радияллагьу ангьу, Ибну ас-Сакан бу гьадисге сагьигь гьадис, токъташгъан гьадис деп айта. «من جاءني زائرا لا يعمله حاجة إلا زيارتي كان حقا علي أن أكون له شفيعا يوم القيامة». Ким адам мени уьстюме зияратгъа гелсе, ону дагъы къасты, мурады да болмаса, мени уьстюме зияратгъа гелмекден къайры, магъа тийишли болур дей, тангала къыямат гюн шо адамгъа шафагьатчы болмагъа. Дагъы да гьадисинден имам Дарукъутни ва оьзгелер де Ибну Умардан эсгерген, радияллагьу ангьума: «من حج فزار قبري بعد وفاتي فكأنما زارني في حياتي». Ким адам мени къабурумну уьстюне зияратгъа гелсе, мен оьлген сонг, дюньядан гетген сонг, шо адам мени савумда гелгенде йимик болажакъ. Гёрдюгюзмю? О саялы о охугъан биринчи Къуран аят ёкъму эди? Онда алимлер айтмагъан, бу Къуран аят Пайхаммар сав заманында болма тюшеген зат эди. Пайхаммарны къырыйына да барып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къолларын да гётерип, сагъа дуа этмеге герек деген маънаны бу Къуран аятгъа бир имам да бермеген, тафсир береген. Айырмагъан, Расулуллагь сав заман, оьлген заман деп айырмагъан. Неге? Расулуллагь бу гьадисде айта тура: ким адам мен дюньядан гетген сонг мени къабурумну уьстюне зияратгъа гелсе, «فكأنما زارني في حياتي», мени сав заманымда гелгенде йимик болур дей. О саялгъа китапларда яза, сен, гьей, гьаж къылагъан, зиярат этеген адам деп айта, воре-воре Пайхаммарны уьстюне барагъан заманда юрегинге гьайбат тут дей. Пайхаммаргъа гьюрмет тут дей. Расулуллагьны оьр этмакълыкъны, уллу этмакълыкъны юрегинге тут дей. Сен Пайхаммарны уьстюне барагъан заманда, сав Пайхаммарны уьстюне бара тураман деп юрегинге ойлаш дей. Сав Пайхаммарны уьстюне бара тураман деп айтып тут дей юрегинге. Неге тюгюл эсе, гертиден де ону дюньядан гетмакълыгъы да, бу сагьат къабурдагъы гьалында башгъалыгъы ёкъ дей. Сени гёрме де гёре, билме де биле. Саламынгны да эшите, саламынга жавап да бере. Гёрдюгюзмю? Дагъы да башгъа гьадисинде Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта. Бу гьадисни гелтирген Ибну Ади «Камил» деген китапда, оьзгелер де эсгерген Ибну Умардан радияллагьу ангьума, ва бу гьадисни дагъы да Дарукъутни Анас асгьабадан да гелтирген радияллагьу ангьу: «من حج البيت فلم يزرني فقد جفاني». Ким адам гьаж да къылса, шу ердеги шо Маккагъа гьаж къылмагъа да гелсе, мени уьстюме зияратгъа да гелмесе, гьажгъа да гелип, шо адам магъа къарувлу болгъан адам дей. Къарувлу адам дей шо адам. Магъа бакъгъан якъдан эдепсиз адам дей. Къарувлулукъ этген адам дей. Шунда гьажгъа да гелип, мени уьстюме де гелмей гетсе. Бугюн бир-бир талайсызлар бар, къардашларым. Оьзлер базына: «Мен Пайхаммарны уьстюне къабургъа зияратгъа бармадым, мен межитине бардым намаз къылмакъ учун, зияратгъа бармадым», — деп базына макътана. Неге бармагъанын билемисиз зияратгъа? Неге тюгюл эсе, Расулуллагь ону къабул этмеге сюймеген. Ичиндеги наслыгъы саялы, акъидасыны бузукълугъу саялы ону Пайхаммар къабул этмеген уьстюне гелмеге зияратына. Бирев де Пайхаммарны уьстюне зияратгъа барып болмай дей, Расулуллагь чакъырмаса. Гьажгъа барып болмайгъанда йимик, Аллагьу Таала Ибрагьим пайхаммаргъа буюруп, чакъыр халкъны гьаж къылмагъа деген заманда, шо заманда жавап бергенлер, Аллагьны изнусу болгъанлар тюгюл эсе барып болмайгъанына йимик, пайхаммарны уьстюне де бирев де къабуруна зияратгъа барып болмай дей, Аллагьдан изну болмаса, пайхаммардан разилик болмаса. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам чакъырмаса, барып болмай зияратына дей. О саялыгъа о адамлар оьзлер базынагъан, зияратгъа бармагъанман мен Мадинагъа да барып деп айтып, бармагъансан, пайхаммар алейгьиссалату вассалам сени гёрме сюймеген саялы. Имам Даракъутни гелтирген Ибну Умардан, пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтгъан: «من زارني إلى المدينة كنت له شفيعا وشهيدا». Ким мени уьстюме гелсе Мадина шагьаргъа, мен шогъар шафаатчы да болажакъман, шагьат да болажакъман тангала къыямат гюн дей. Башгъа риваятында буну эсгерген имам Байгьакъи, Анас асгьабадан радияллагьу ангьу, Ас-Сунану Сагъир деп айтагъан китапда эсгере. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам айта: «من زارني محتسبا إلى المدينة كان في جواري يوم القيامة». Ким мени уьстюме зияратгъа гелсе, Аллагьдан саваплар къаравуллай туруп, зияратгъа гелмекге болагъан савапланы умут эте туруп, Аллагьдан саваплар къаравуллай туруп, Мадинагъа мени уьстюме ким адам зияратгъа гелсе, тангала къыямат гюн мени хоншулугъумда болажакъ дей. Хоншулугъумда болажакъ дей. Дагъы да башгъа гьадисинде, бу гьадисни гелтирген имам Абу Давуд ат-Таялиси, عن عمر رضي الله عنه: «من زار قبري أو من زارني كنت له شفيعا أو شهيدا، ومن مات في أحد الحرمين بعثه الله في الآمنين يوم القيامة». Ким адам мени къабурум уьстюне зияратгъа гелсе, не де мени уьстюме гелсе, эки де риваятны бирисин айтгъан, мен болажакъман дей огъар къыямат гюн шафаатчы да ва шагьат да. Ва ким адам не Маккада, не Мадинада оьлюп къалса, Аллагь шону тангала къыямат гюн амин болуп, парахат болуп, бир затдан да къоркъмагъанлардан болуп тургъузажакъ дей, къабурдан тургъузагъанда. Дагъы да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадиси бар. Тангала къыямат гюн болгъан заманда Арасат авлакъда биринчилей мен шафаат этежекмен дей Макканы агьлуларына, сонг Мадинаны агьлуларына, сонг башлайман дей къалгъан халкъгъа. О саялыгъа уллу насип инсанны гёмюлмеклиги, жан бермеклиги Маккада, Мадинада болса, уллу насип, уллу талайлыкъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, къыямат гюн амин болгъан, парахат болгъан, бир де затгъа къыйналмайгъан парахат адам нечик бола? Шолай парахат болгъанлардан болажакъ дей Макка, Мадинада оьлген адамлар. Бир затдан да къоркъмажакъ, къыйналмажакъ. Сонг дагъы да имам Ал-Гьафиз Ал-Акъили ан Ибн Аббасдан эсгерген: «من زارني حتى ينتهي إلى قبري كنت له يوم القيامة شهيدا». Ким мени уьстюме зияратгъа гелсе, мени къабурума етишип, къабурум уьстюме етишип магъа зияратгъа гелген гиши, мен тангала къыямат гюн огъар шафаатчы болурман дей. Дагъы да башгъа гьадисинде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «من زارني ميتا فكأنما زارني حيا، ومن زار قبري وجبت له شفاعتي يوم القيامة، وما من أحد من أمتي له سعة فلم يزرني فليس له عذر». رواه ابن النجار في فضائل المدينة عن أنس رضي الله عنه. Дурарул Самина фи Ахбарил Мадина деген китапда эсгерген бу гьадисни. Расулуллагь айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Ким мен оьлгенден сонг, дюньядан гетген сонг мени уьстюме зияратгъа гелсе, шо адам мен сав заманда гелгенде йимик уьстюме шолай язылажакъ», – дей. «Ким адам мени къабурум уьстюне зияратгъа гелсе, мени шафаатым шогъар къыямат гюн борч болажакъ», – дей. «Ким адам мени умметимден онгайлыгъы да, мадары да болса, мени уьстюме зияратгъа гелмеге йимик». Янгыз къара, гёрдюгюзмю? Гьажгъа барагъандан къайры, янгыз Пайхаммарны уьстюне мен зияратгъа барып гелейим гьали деп айтып, зияратгъа етишер чакъы харжы, онгайлыгъы да болуп, ким адам мени умметимден لم يزرني, мени уьстюме зияратгъа гелмей къалса, онгайлыгъы да болуп, فليس له عذر, огъар дагъы узру ёкъ дей. Не узрусу ёкъ? Узру ёкъ дей о адамгъа. Онгайлыгъы да бар тура туруп, уьстюме зияратгъа гелмей къалса дей. О саялгъа, къардашларым, алимлени бирлери айтгъан, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къабурну уьстюне зияратгъа бармакъ бек яхшы, сыйлы амаллардандыр деп айта. Къарагъыз гьали, Къади Ияз айта Китабу Шифада: «وزيارة قبره صلى الله عليه وسلم سنة من سنن المسلمين». Башгъа риваятда: «سنن من سنن المرسلين». Алды пайхаммарлар да баргъан, бусурманланы сюннетиндендир Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къабуруна зияратгъа бармакъ. «مجمع عليها», бары да дюньядагъы алимлер бирлешген, токъташгъан, зияратгъа бармакъ уллу инсанны Аллагьгъа ювукъ этеген ибадатлардан деп айтып. Ибадат. Сен шонда барамысан, шо ибадатдыр. Шонда бармакъ да ибадатдыр, сени Аллагьгъа ювукъ этеген. Гёрдюгюзмю? Бу имам Къадини китабына шаргь этеген Молла Али Къари деген имам айта. Ал-Имаму Навави, имам Шафиини мазгьабны имамларындан имам Навави да ва Гьанафи мазгьабны имамларындан имам Ибну ал-Гьумам да, булар гелтиргендей Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къабуруна зияратгъа бармакъ бары да алимлер токъташгъан, ижмаъ этилинген гьукму деп айтып. «بل قيل إنها واجبة», айтгъанлар да бар дей. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны уьстюне, къабуруна бармакъ зияратгъа сюннет тюгюл, борч деп айтгъанлар да бар дей имамланы арасында. Борч деп айтгъанлар бар дей. Бармагъа онгайлыгъынг бар буса, зияратгъа барма борч деп айтгъан дей. Гьали къарагъыз, Ибну Гьажар айта, рагьимагьуллагь: «ولقد شاهدنا كثيرين تركوا الزيارة مع القدرة عليها». Биз кёп халкъны гёрюп турабыз дей, гючю чата туруп, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны уьстюне зияратгъа бармай къоя дей. Аллагьу Таала олагъа шо себепден юрегине бир оьзлер гьис этип билеген бир къарангылыкъ, зулмат геле дей оланы юрегине. Пайхаммарны уьстюне, къабуруна зияратгъа барып бола туруп, бармай къалагъан халкъны гёребиз дей. Бармай къалгъан халкъны юрегине Аллагь бир къарангылыкъ, зулматны сала дей. «ظهرت على وجوههم». Шо юрегине гирген къарангылыгъы бетине чыгъып бола дей о адамланы. Зияратгъа бармайгъан адамланы шо зияратгъа бармай токътамакълыгъыны къарангылыгъы юрегине гирген, бетине чыгъып да гёребиз дей биз оланы. Бир-бир заманда биз гёребиз дей, шо зияратгъа бармай къалмакъны къутсузлугъундан олар кёп тюрлю-тюрлю ибадатлардан къыркъылма башлай дей. Ибадатлар этип болмайгъан болуп, ибадатланы ташлама башлай дей. Ибадатлар этип болмайгъан бола дей. Дюньягъа машгъул болма башлай дей. Шо кепде ибадатлардан тайып, дюньягъа машгъул болуп, оьлюп де гете дей шолай адамлар. Биз кёплени гёрдюк дей. «غلبت عليهم مظالم الناس إلى أن منعوا من زيارته قهرا». Халкъгъа кёп зулму этген адамлар да гёрдюк дей. Мадинагъа багъып ювукъ гелген заманда зияратгъа гелме къоймай, оьзлени къувалангъан халкъны да гёрдюк дей. Магъа бир хабар гелди дей, бу айта, Ибну Гьажар эсгере, къарагъыз. «ولقد أخبرت عن بعضهم من أهل مكة المشرفة». Макка агьлуланы, сыйлы Макка агьлуланы бирлеринден магъа хабар етишди дей. Гьар гезик оьзю Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны уьстюне зияратгъа барма сюйген заманда бир багьана чыгъып, онуки бажарылмай болгъан. Адамлар огъар айып эте болгъан: «Я сен неге зияратгъа бармадынг, нечик болдунг, нечик зияратгъа гирмединг, сени бары да онгайлыкъларынг да бар», — деп айтып. Сонг бир вакъти бу онгарылма да онгарылып, бары да оьзюню ожакъ агьлюсюн де алып, огъар гёре тийишли харжларын этип, ва Мадинагъа багъып ювукъ гелип турагъан заманда, «وأراد أن يركب عليهم صب الدم بكثرة فاحشة». Оланы уьстюне, шо арбасына бир кёп, бир бурунларындан, бир еринден къанлар чыгъып, гьасили калам, бир тюрлю-тюрлю багьаналар болуп, ёлдан къайтып къалгъан. Бир зулмучу адамлар, гюнагьланы кёп этген, зулму этген адамлар Пайхаммарны уьстюне барабыз, неге бармайсан деп айып эте болгъан, бараман деп чыгъып, лап ювукъ болуп турагъанда бир багьаналар болуп, янгыдан къайтагъан адамланы да гёрдюк деп яза Ибну Гьажар. «فباء بواسطة ظلمه بأعظم الحرمان». Оьзю этеген зулмусуну, халкъгъа этеген зулмусуну кёп уллу талайсызлыкъгъа, шулай Пайхаммарны уьстюне зияратгъа бармакълыкъдан да магьрюм къала эди. «وقد وقع لغير واحد من الظلمة أيضا أنه أخذ في أسبابها وسافر إلى أن وصل إلى قريب من المدينة الشريفة». Бирлери бар эди дей, оьзю сапаргъа да онгарылып, гьазир болуп, Пайхаммарны уьстюне зияратгъа бараман деп, Мадинаны лап ягъасына етишип токътагъан. وأرى آثارها, Мадина шагьарны асарларын гёрме башлагъан. فخرج بعض خدمة الحجرة الشريفة النبوية إلى الركب يقول: أين فلان ابن فلان؟ Мадинада Пайхаммарны хужрасында къуллукъ этеген адамланы бириси гелип йиберип оланы керванына, шо халкъ токътагъан ерге, «Палан гиши бармы шунда?» – деп сорай болгъан. Муна мен деген заманда огъар айта болгъан: «Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сагъа гелме деп айтды». Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, о хужрасына къуллукъ этеген къуллукъчулар, огъар гёрюнюп, Пайхаммар айтгъан: «Она геле турагъан палан адам бар, шону алдына да чыкъ, шо мени уьстюме гелмесин, айт шогъар», – деп айтып. «Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сагъа гелме деп айта», – деп айтды дей огъар. إن رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول لك: لا تدخل عليه. Пайхаммар уьстюне сен гирме деп айтгъан. فجلس يبكي على نفسه, йылай туруп шо ерде олтуруп къалды дей. Бары да халкъ баргъан зияратгъа, шолар къайтгъынчагъа зияратгъа гирмей, токъшонда къалды деп айта. وخرجوا إليه فرجع معهم خائبا. О халкъ да барып зиярат этип, олар янгыдан къайтгъан, о да о халкъ булан къошулуп уьюне къайтды дей, зияратгъа бармай. Неге? Пайхаммардан тюш гёрюнюп, бирисине айтгъан: «Шо адам гелмесин, айт шогъар, бар, къаршыла шо адамланы, мени уьстюме гелмесин», – деп Расулуллагь билдирген, саллаллагьу алайгьи ва саллам. О саялы, аявлу къардашларым, уллу насипли адамлар бу гюнлерде, ёлларда, эркин вакътилерде, ёлларда ачылгъан заманларда, учуз-учуз кюйде умралагъа барып болагъан вакътилерде, шо умрагъа сама барып, Расулуллагьны уьстюне зияратгъа бармагъа имканлыкъ да бар заманда, шондан хантав турагъан адамлар, уллу затны тас этип турагъан адамлар. Кёп затны тас этип турагъан адамлардыр бугюн Расулуллагьны уьстюне шулай зияратгъа да барып, Расулуллагьны шафааты оьзюгер борч болмагъа да умут бар заманда, шону тас этеген адам не затны тас эте? Кёп затны тас этеген адам. О саялы, къардашларым, биз англадыкъ, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны уьстюне зияратгъа бармакъ сюннет. Пайхаммарны сюннети. Нечик Расулуллагьны сюннети десенг, Расул оьзю зияратлагъа бармагъанмы? Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам гьар хамис гюн иш этип, Ухьуддагъы оьзюню атасыны агъасы Гьамзатны уьстюне, къабуруна зияратгъа бара болгъан. Ухьудда шагьит болгъан сонг. Ва Расулуллагь ону уьстюне зияратгъа барма ярай. Бугюн бизге биревлер айта, Пайхаммарны уьстюне зияратгъа барма ярамай. Субгьаналлагь. Я, бизин Пайхаммарыбыз оьзю де юрюген зияратлагъа. Фатимату Загьра, Пайхаммарны къызы Фатима радияллагьу ангьа, иш этип Гьамзатны уьстюне оьзю де бара эди. Къара, Пайхаммарны къызы оьзю де бара болгъан Гьамзатны уьстюне, къабуруна дуалар этмеге, зияратгъа. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьар гюн йимик Бакъиъны къырыйына оьтегенде, асгьабалары оьлген, шагьит болгъан асгьабалары гёмюлген Бакъиъ, Мадина межитини къырыйындагъы къабурлар, токътап йиберип, олагъа дуа этмей оьтмей болгъан. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам оьзю бир къазаватгъа барагъан заманда сапарда оьтюп бара болгъан анасыны къабуруну къырыйына. Аллагьдан изну алгъан: «Аллагьым, яраймы анамны къабуруну уьстюне зияратгъа бармагъа?» – деп. Имам Муслим токъташдыргъан гьадис. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам анасыны къабуруну уьстюне зияратгъа барды дей. فبكى وأبكى. Оьзю де йылады дей къангъынчагъа, халкъны да йылатды дей. Негер? 6 йыл битип турагъанда Пайхаммаргъа алайгьиссалату вассалам анасы дюньядан гетген. Етим кюйде оьсген. Анасыны къабуруну уьстюне гелген заманда Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам йылагъан, эки ягъны асгьабалар да къошулуп йылады дей. Токъташгъан, имам Муслим гелтирген гьадис. Къабурланы уьстюне зияратгъа барма ярамай, къабурланы уьстюне Къуран охума ярамай. Олар битди, тазият ёкъ, 3 гюн битди, къабурлагъа да юрюмей, зияратлагъа да юрюмей, бир зат да тарыкъ тюгюл. Шо адамны ташладынг, битдинг, бурулдунг, гетдинг. Не талкъын да охума, не зикру да этме, не дуа да охума, не Къуран да охума, не зияратгъа Пайхаммарны уьстюне барма. Субгьаналлагь, субгьаналлагь, субгьаналлагь. Аллагь тюзлесин. Аллагь эс тапдырсын. Аллагь бусурманланы ислам динге йымышакъ кюйде къайтарсын. Балагьгъа тутуп, давлагъа тутуп, питнелеге тарытып къайтармасын. Йымышакълыкъ булан къайтмагъа Аллагь насип этсин. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.